Dobry dzień. Wiecie, że w swojej przygodzie YouTube'owej już widziałem w ramach kulinarnych dziwnych rzeczy niejedno. I niejedno też zrobiłem, niejedno kupiłem, stestowałem, podzieliłem się z Państwem swoją opinią, zarówno jeżeli chodzi, prawda, o produkty do konsumpcji lub też o produkty do konsumpcji. Cały czas napotykam się na coś, co jeszcze w stanie jest mnie zaskoczyć. Od razu mówię, że nie jestem specjalistą piwnym. Oczywiście bycie specjalistą piwnym zostawiam panu z wiadomo jakiego bloga. Z blogu blogkopyra.com. Ale czy możliwe jest piwo z aromatem modrej kapusty? Okazuje się, że tak. Takie oto piwo islandzkie Jola Byr dostałem od przyjaciółki Darii prosto z Islandii. I uwaga, teraz będę czytał po islandzku. Kvortsem tile fith stort esta smat fulment eta fament da munum with avald gera bath sem i okkar. Z tego miejsca chcę pięknie przeprosić wszystkich Islandczyków. Piwo świąteczne z aromatem nie tylko modrej kapusty, ale do tego jeszcze groszku. Zapytacie, dlaczego? Otóż sztandarowym daniem świątecznym, tak jak u nas na przykład, nie wiem, makówki, karp, siemieniotka, czy tam barszcz, grzybowa, makówki i inne, na Islandii jest danie, które składa się z pieczonego udźca jagnięcego, karmelizowanych pieczonych kartofli i właśnie groszku i modrej kapusty, czyli po polsku czerwonej. U nas na Śląsku niebieskiej. I ktoś wpadł na pomysł, że z kuli świąt zrobią właśnie piwo o takich tradycyjnie aromatach świątecznych. A jako, że jesteśmy już na wylocie, ozdoby świąteczne jeszcze do 2 lutego trzymamy, to stwierdziłem, że jeszcze się załapię i stestuję. Także piwko ma 5,2 alkoholu, czyli jak mówi wieszcz wspaniale. Spienione jak byk. Do tego też mam oryginalne islandzkie szkło, także podchodzę do sprawy profesjonalnie. Niech się obnaży ta piana. Wygląda jak piwo. Czy rzeczywiście będą tu jakiekolwiek aromaty modrej kapusty i groszku? Ej, zaskoczę was, ale czuć trochę jakby wąchało się śląski niedzielny obiad. Na talerzu macie wymieszane ta zołza z tej rolady, resztki takie tego mięsa i takie resztki tej kapusty i to wszystko tak do kupy zusammen. To trochę coś tego jest, połączone z tym zapachem, jak otwieracie puszkę groszku. Czyli nieprawdopodobne, a jednak. A czy coś z tego w ogóle będzie w smaku? W smaku jest jak każde jedne nasze piwo, takie do 4 zł. Plus tylko, że bardziej słone. Potrzebuję obiektywnej opinii. Kapustę modrą. O, to dziwnie pachnie. Tak średnio. Także aromatycznie jest. Smakowo niekoniecznie. Ale to jest dobre. To jest wyzwanie. Nie kojarzę, żeby jakiś polski, albo to raczej powinien być śląski browar zrobił piwo z aromatami śląskiego obiadu. I to jest to. Polscy browarnicy, do dzieła. Piwo z aromatami rolady, modrej kapusty, krupnioka, rosołu. Rosołu to może już było. Żuru, wodziony. Powiem tak, no, może nie smakuje super, ale jeszcze się nie zdarzyło, żebym nie wypił jakiegoś alkoholu. To czyste.